día de hoy vamos a resolver un problema sobre antiderivadas e integrales. Este problema lo hemos tomado de la guía 2 y es el número 1. Nos dice lo siguiente: demostrar que la función f mayúscula de x definida de esta manera es la función primitiva de la función f minúscula definida de esta manera. La forma más rápida de resolver este problema es tomando la primera derivada de esta función f mayúscula. Entonces vamos para ello. Vamos a escribir la derivada con respecto a la variable x, ya que la función está escrita para la variable x, de la función f mayúscula de x. Eso quiere decir que debemos escribir la derivada sobre x del logaritmo de a más x más la raíz cuadrada de 2ax más x cuadrado. ¿Sí? Debemos recordar que la derivada del logaritmo es 1 sobre la parte interna del logaritmo multiplicada por la derivada de la parte interna del logaritmo o el argumento. Es decir, tenemos que tomar la derivada con respecto a x de a más x más la raíz cuadrada de 2ax más x al cuadrado. De acuerdo a las reglas de la derivación, tenemos que tomar la derivada independiente de cada número. A no corresponde a la variable de derivación, por lo tanto la derivada de a va a ser 0. ¿Sí? Podemos escribir acá aparte, la derivada con respecto a x de a es 0, mientras que la derivada con respecto a x de x es 1, y finalmente la derivada de ese radical nos dará lo siguiente. Tenemos aquí 2ax más x al cuadrado. La derivada de esta función definida de esta manera se puede reescribir, para hacerlo mucho más sencillo, en forma exponencial. Por lo tanto, la raíz cuadrada la escribimos como la potencia 1/2. Al hacer esto podemos utilizar la regla de la forma exponencial para derivadas. Por lo tanto, bajamos del exponente delante de este paréntesis, escribimos lo que está ahí, restamos 1 al exponente, es decir, 1/2 menos 1 sería menos 1/2, y multiplicamos por la derivada de la parte interna, es decir, vamos a tener aquí 2a más 2x. ¿Sí? Esta parte de aquí está multiplicando con esta de acá. Eso lo vamos a poner ahí. De manera que tendríamos lo siguiente: 1 que divide a más x más la raíz de 2ax más x al cuadrado, multiplica a la suma de esos tres elementos, es decir, 0 más 1 más 1/2 de 2ax más x al cuadrado elevado a la potencia 1/2 por 2a más 2x. ¿Ya? Luego tenemos que manipular algebraicamente esta suma para poder reducir los términos a la más mínima expresión. Entonces tendríamos lo siguiente. Vamos a ver. 1 más a más x más la raíz cuadrada de 2ax más x al cuadrado. Multiplica, el 0 ya no suma nada. Tendríamos 1 más. Esto debemos reescribirlo como una raíz cuadrada. Entonces tendríamos lo siguiente: 1/2 de la raíz cuadrada de 2ax más x al cuadrado, que multiplica por este factor, ¿sí? Pero este factor multiplicado por 1 me permite escribir lo siguiente: 2ax más 2x en el numerador. Listo. Hecho esto, tenemos que seguir desarrollando de acuerdo a las reglas del álgebra. Esto me quedaría de la siguiente manera: a más x más la raíz de 2ax más x al cuadrado por
extraemos el mínimo común múltiplo de esta raíz y este número 1 de aquí y obtendríamos lo siguiente: 2 por la raíz de 2x más x al cuadrado, que multiplica obviamente a 2 veces esta raíz, sumado a esta expresión de aquí también, 2x y esto. Ya. Si nos damos cuenta, aquí tenemos tres términos multiplicados por 2. 2 por la raíz, 2 por a y 2 por x. Es decir, podríamos extraer como factor común el número 2. O simplemente simplificarlo de esta manera. Eso lo podemos hacer porque tanto el numerador como el denominador comparten el número 2. Hecho esto, escribimos lo que nos quedó. Vamos a ver, tenemos 1 que divide para a más x más la raíz cuadrada de 2ax más x al cuadrado, multiplicado por raíz de 2ax más x al cuadrado, sumado a más x y dividido para la raíz cuadrada de 2ax más x al cuadrado. Notemos que aquí este numerador es totalmente idéntico a este denominador, por lo tanto podemos simplificar. ¿Sí? Hecho esto, aquí me queda un 1 y un 1, 1 por 1 es 1, dividido para 1 por esa radical, y me queda que la derivada de la función f mayúscula es precisamente f minúscula. Y termina el problema. Hemos encontrado la primitiva de la función f minúscula.